Buliah, yo. Hah? Buliah, dapek lah, buliah, buliah. Buliah dia, nah. Mudri. Dia tangkap lantak tu. Dia tangkap mic. Dia kan ado jauah, kita tak takut dia. Alah. Mati ni, ni. Dia potong, ai. Ah, tu baleh tu, ai. Tu baleh tu. Tadi pukul sorang lai. Kau mau bantuan ai, ni. Dia kan judul ko lai, kan? Ah, judul sorang lah, apa, anu, grup, eh. Namo grup, eh. Ayo, kita 500.000, eh. Jan sang lai nan anu, apa, weh. Sagitigo, weh. Baru timba, ya. Dia pemain cadangan, mah. Pemain cadangan. Oh. Oh, ya, dulang, eh, nak sesuai dah. Dulang mah deh, kok. Caro ya, ya, sama. Tigo, eh. Ndak masuak, eh, dah. Ndak masuak, eh, dah, nambah duo, cak. Nyo tigo? Tigo, nyo.